Hello kabsat, kumusta ka manen? God bless you and Jesus cares for you kabsat. Kahit ko lang man nga share di may isang saludsud, iti may isang kabsat naman manong na apayag paiso ba nga puno dahil ang bagbagayong saun ti Diyos nga ni Hesus Kristo. Kat nagisumak kanya na kabsat kat kastimot lang ti inusungbat ko. No narugit ti imam, diba? Kaduan nga ibaga tayo agbuggo ka ang kadi agbuggo ka tapno at least madalusan dahil tayo imam at the point kakabsat ko na iti saun ti Diyos iarig taman iti sabon tapno iso tinalaka nga panakaawat tayo dito nga sabon di palatastas na iti TV kada radyo kunan na pumatay dito iti 99.9 germs iti ima kabsat niya 24 hours pa nga linisan na isumat lang ti bagbagan dagiti DOH agbugbo tayo kiti ti matayo frequently tapno ahan tayo kiti nga may ora germs kinhan tayo matlang may kabil kada ding yung niwa tayo kiniti matatayo kinji ayaten tayo ti biag kabsat ko na uray pay ammom di sabon nga pumatay iti 99.9 germs uray pay nakaasidag ka di ayan ti sabon hanmat nga automatic nga madalusan kay uray pa'y nakatakder ka, nakatugaw ka, uray pa'y amom jay pakausaran na dito nga sabon kapsat. Uray pa'y agtatrabaho ka mismo jay yan ti faktorya di sabon hanggang nga automatic nga madalusan kapsat. Amom na ita. Ti masapol nga ramiden tayo kapsat niya alaan tayo dito nga sabon alaan tayo dito i-apply tayo ti bagbagi tayo ti ima tayo mismo napit ti DOH agkanta tayo ti happy birthday ti Mamindua happy birthday ito yung makita nga jay germs ko mauawan patpatayon di sabon iti dito yung raramidan tayo tapos nung maugasan tayo ti danom iti tayo mat nga makita ma-feel tayo jay panakapresko ti ima tayo ma-feel tayo nga mayat itirik na numadalusan. So, kasi man kabsat iti panaka lawlawag ko iti sagabasit lang minutos nga kasjay ti saon ti Apo kasjay ti magban ni Hesus Kristo nga amuam adalom ket i-apply mo iti biag mo tapno madalusan tapno baro nga ugas kabsat mamati kan tupay nga iti sabon kat pumatay iti germs 99.9 ngam ni Hesus Kristo kabsat kayang-kaya nang ikatan iti basol 100%. Isukot na tay iti krus iti Kalbaryo kabsat kat isuna nya kat nagungar nya kat napan isuna iti trono niti Ama kabsat. So sikaman kabsat nya apay kidi nga agdudwa ka iti saon ti Apo Dios i-apply mo kidi pastor kam iti biag mo i-applikar mo tapno makita mo nga di saon ti Apo Dios agpaiso haan nga sa usaw lang dadi may nga post nakita ko na the word of God fact or theory kakabsat nagadu ti theory diti lubong kakabsat nagado ti theory mabalin nga bagadang awan ti Dios mabalin nga ada ti Dios ngam kabsat sikaman ti pangidamaga pangitalkam ba ti biag mo italak mo ba deta biag mo iti kunata yung theory of evolution theory of kunata yung nakulog na langan ti tilungo tapos biglang nga nag-pop out kasto yung tinarami ngunit italak mo nga ada tinang paraswa kanya tayo kat na tayo kung ano dito niya ti aramidan tayo kuma dito tapno akseptaran tayo pakawan tayo ti basol tayo akseptaran tayo nga Dios ken manubot isuna kabsat kat dumakkel tayo ti pamati no adda ti pastor nga karubam adda dagiti ministro nga karubam mapikit di nga han mo isu nga awisan denggan iti kayat nang ibaga maki-fellowship ka ti dadto mga Kristiyano kabsat adda ti pagsasao tayo aramid ti pakakitaan katang paisulo ti man di iti ayat sa ulang data ngam no mayaramid kabsat katalaga nga pudpud no kaslakin ni Hesus Kristo ti panagayat na kaslamat lang ti Dios nga inten ti bugbugtong anak na para kanya tayo tas siya sino man nga mamati ken ko na saan amatay no di kat maisa no di kat agbiag tong agnanayon
Kat daytoy lang niya, di may bakang ka kabsat sapay kuma yang ma-internalize mo daytoy. Yeah, the word of God is true, my friend. I believe in that. Yeah. And Jesus is true. Yeah. Kuna na jay awan ti makapan iti Ama no di magnakin ko na ni Yesu Kristo ket isu ti pudno ti biyag. So God bless you. Yeah. Kita my prayers is with you kabsat no anya mo ti sitwasyon mo mamatyak nga ni Apo Dios isu iti mang turn dayta iti pagmayatam. Nag-openin kabsat naka GCQ tayo mamatyak nga ti Dios. Yeah. Kat no aduman tinalugi simpumat nga makabawi tayo. Ngam ipaay mo lang iaramid mo dagi nang ngagam nga sasaon ni Apo Dios nya takderang dagitoy. Nya agpamati ka kinkuana. Mamatiyak ni Apo Diyos ti mangsagid kang kat Espiritu Santo ti mangsagid kang nga kamsat. Kat amin kumadagitoy han kang agdudwa ti saon ti Apo Diyos no di kat iaramid mo kamsat. God bless you and Jesus cares for you.